Nyob rau ib lub nyuag caij ntuj mas peb cov Hmoob nyiam nyiam mus yos hav zoov, mas yeej tau mus kom deb deb mus txog rau puag tim tej lub hav zoov loj loj, hav zoov tsaus nti uas roob zeb roob tsua tej ntawd, mas thiaj li yuav muaj nas noog liab cuam ntau. Ib txhia Hmoob lawv kuj mus kom deb deb thiaj li tua tau tej kaus npua teb dais mos lwj, nyuj qus los mus rau ntxhw uas yog tej tsiaj loj tej ntawd. Ces lawv yuav tau mus lawm tsheej li ob peb hnub kev, ces mus txog rau tej lub hav zoov loj loj tsaus nti. Muaj tej thaum lawv kuj mus coob txog li xya yim leej, muaj tej thaum ces kuj mus txog li ob peb leej xwb. Ces muaj ib txhia lawv kuj tau mus hnov mus ntsib, mus raug tej dab phim nyuj vais no hem. Muaj tej tug ces lawv kuj mus raug ploj raug tuag lawm, ua rau cov Hmoob ntshai heev li. Thaum ntawd ces Hmoob thiaj li mam paub hais tias ua cas puag tim tej hav zoov no es yuav muaj tej tug dab los yog tej tug tsiaj txaus ntshai tag npaum li ntawd. Ces thaum Hmoob khiav los mus ntsib tej mab tej nplog puab yij pub thawj, ces Hmoob mam li nug lawv hais tias ua li nej nyob ib cheeb tsam ntawm no, nej puas tau mus ntsib dua tej tug tsiaj txawv txawv lossis hnov tej lub suab txawv txawv puag tim tej hav zoov? Ces puab yij pub thawj thiab tej nplog uas ntsib Hmoob ntawd lawv thiaj li qhia rau Hmoob hais tias, Ub, cov tsiaj koj mas yog ib cov tsiaj phem heev nawb, peb hu ua phim nyuj vais no. Cov tsiaj no mas yog ib co uas tawm tuaj yav hmo ntuj thiab lawv nyiam noj plawv kav theej thiab plawv toos laj nkaus xwb nawb. Yog hais tias nej Hmoob tsis txawj khawv koob no mas nej tsis txhob mus rau puag tim tej hav zoov loj loj li ntawd lawm os, vim hais tias muaj cov dab phim nyuj vais no coob heev nawb. Thaum cov Hmoob sawv daws rov qab los txog tsev ces lawv mam li sib nug hais tias, Ub, yog li no puas yuav muaj tus Hmoob twg txawj khawv koob mus tua cov dab phim nyuj vais no? Ces lawv mam li sib nug ib tug zuj zus tuaj mus txog rau Ntxoov Yias. Lawv thiaj li tias, Ub, muaj ib tug Hmoob lub npe hu ua Ntxoov Yias no mas yog ib tug neeg txawj khawv koob ntau yam heev li, mas nws yuav tsum txawj cov khawv koob tua dab phim nyuj vais ntawd xwb xwb li. Rau qhov hnov lawv hais tias nws yog ib tug mas mus qhov twg los mus ib leeg lawm tsheej li 10 tawm hnub tej ntawd li. Mas yog hais tias nws tsis txawj khawv koob npaum li ntawd nws yuav tsis tau luag mus ib leeg qhov twg li na. Thaum no ces cov Hmoob thiaj li tuaj coob coob yog tuaj ntiav kom Ntxoov Yias qhia zaj khawv koob tua dab phim nyuj vais rau lawv ntag. Ntxoov Yias thiaj li hais rau lawv hais tias, Ub, kuv cov khawv koob uas kuv twb qhia rau coob leej ntau tus dhau los lawm, tab sis thaum kawg lawv cia li coj kuv cov khawv koob mus siv ua dog ua dig tag lawm xwb, ua rau kuv cov khawv koob cia li tsis muaj laij dab tsi. Tej zaum kuv yuav tsis qhia rau leej twg ntxiv lawm, es nej tsis txhob tu siab. Cov neeg sawv daws kuj thov heev li ces Ntxoov Yias ua tsis tau tes. Ntxoov Yias thiaj li hais rau lawv hais tias, Ua ntej uas kuv yuav qhia kuv zaj khawv koob rau leej twg mas, kuv xav paub saib nej tag nrho pab ntawm no leej twg siab tawv tshaj. Sawv daws txawm sib nug zom zaws hais tias, Txiv hlob, koj xav kom peb ua dab tsi los tau tag. Ntxoov Yias thiaj li nug hais tias, Ua li, nej puas ntshai dab puas ntshai poj ntxoog? Sawv daws txawm luag zom zaws thiab hais zom zaws hais tias, Txiv hlob, tej koj xwb peb yeej tsis tau ntshai. Ntxoov Yias thiaj li hais ntxiv rau lawv hais tias, Tau ob hnub los no, hauv peb zos no nyuam qhuav muaj ib tug neeg xiam. Lawv muab kwv coj mus faus rau puag nraum lub roob ntxeev hlo sab nraud, muaj ib lub toj ntxas loj heev nyob rau nraud. Yog hais tias hmo no thaum ib tag hmo dua ntawd, leej twg kam xa mov mus rau tus tuag nraud noj li peb hmo sib hlaws, ces kuv yuav qhia kuv zaj khawv koob no rau nws ntag. Thaum Ntxoov Yias hais li no tag nrho xwb ces cov Hmoob cia li sib ntsia zom zaws, tsis muaj ib tug ua suab thiab hais tsis tau ib los li. Txawm muaj ib tug pub thawj tuaj ntawd thiab ces nws thiaj li teb ntua hais tias, Kuv kam kiag, hmo no kuv mam li mus. Thaum no Ntxoov Yias thiaj li hais rau cov kwv tij Hmoob ntawd hais tias, Lub sij hawm no ces kuv tsuas qhia tau ib tug xwb, es nej sawv daws tsis txhob tu siab, nej rov qab mus tsev. Lwm niaj lwm zaus yog hais tias nej leej twg xav kawm tiag tiag no los nej mam li rov qab tuaj cuag kuv, kuv mam li qhia rau nej. Ces cov kwv tij Hmoob txawm rov qab mus tsev zom zaws lawm, tshuav tus kwv tij pub thawj ntawd ib leeg thiaj li tseem nyob. Ces hmo ntawd thaum yav ib tag hmo dua ntxeev kiag li 12 moos tawm ntawd, kuj yog ib hmo qaim qaim hli xiab 15 16 ntawd thiab. Ces tus kwv tij pub thawj ntawd thiaj li txib kiag ib rab riam ntawm duav, nqa kiag ob peb lub raj xyoob uas ntim ib qho nyuag mov, ib qho nyuag nqaij thiab ib qho nyuag cawv rau hauv. Ces nws txawm pib taug kev mus rau puag nraum lub roob toj ntxas nraud lawm. Thaum nws mus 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 txog ntua ntawm ib lub tiaj nrag fab fab, hnov cua nplawm ntws nrov xuj xuav, ho tshw lwj ntxiag ib cheeb tsam ntawd xwb. Ua ciav txawm pom tej lub ntxa xov vaj lig mas tseem khuam tej daim ntaub rau saud, zoo nkaus li daim ntaub ntawd mas ya lawv li. Tseem pom tej yam dab tsi txawv txawv muaj ntsis zoo nkaus li tej tug niag dab tsi sawv puag pem tej ntsiab ntsoos tuaj ntag. Los tus kwv tij Pub Thawj no mas nws yeej tsis ntshai li ntag, nws tseem tig xam lawv lees rau ub rau no, saib lub ntxa uas lawv nyuam qhuav coj tus tuag ntawd mus faus yog lub twg. Tab sis ho yog yav tsaus ntuj lawm ces nws tsis paub xyov lub ntxa ntawd yog lub twg li. Ces nws txawm muab peb lub raj xyoob ntawd khuam rau ntawm ib tsob nyuag tauj nram qab ke lawm, nws thiaj li taug kev rov qab los. Nws nyuam qhuav los zoj li ob peb ruam tom ntej no, ua cas txawm hnov ib nthwv cua tuaj txias ziam dhau plaws ntawm nws ib sab xub pwg. Nws tig kiag mus saib rau tom qab no, ua ciav pom tib tug dab tsi sawv dawb paug nram ib lub ntxa. Tab sis mas nws tseem ua siab tawv qhawv nrawm nroos rov qab los mus tsev lawm. Thaum nws los txog ntua tsev ces tab tom yog 6 moos kaj ntug, neeg sawv los ua tshais zom zaws. Ntxoov Yaig thiaj li nug tus Pub Thawj ntawd hais tias, Ua li, koj xa mov mus puas txog rau puag nraum lub ntxa nraud? Tus Pub Thawj ntawd txawm teb hais tias, Kuv yeej xa mus txog kiag lawm ntag, tab sis tsaus ntuj lawm ces tsis paub hais tias xyov lub ntxa ntawd yog lub twg. Kuv cia li muab cov raj xyoob khuam rau ntawm ib tsob tauj nyob nram qab ke lawm, ces kuv cia li rov qab los tsev xwb. Ntxoov Yaig thiaj li hais rau tus Pub Thawj ntawd hais tias, Zoo heev, koj yog ib tug neeg siab tawv kawg nkaus lawm. Tab sis ua ntej kuv yuav pib qhia rau koj, mas cia kuv tso ob tug neeg mus saib rau puag nraud seb koj mus puas txog, seb puas muaj raws li koj hais tso, kuv mam li qhia rau koj na. Tus Pub Thawj ntawd thiaj li teb tias, Ua li mas tau kawg. Thaum ntawd Ntxoov Yaig thiaj li tau thov ob tug hluas hauv zos, nkawd thiaj li khiav mus txog ntua puag nraum lub roob toj ntxa nraud, kuj mus pom raws li tus Pub Thawj ntawd tau hais tiag. Ces thaum no Ntxoov Yaig thiaj li pib qhia nws zaj khawv koob tua phim nyuj vais rau tus Pub Thawj ntawd kawm. Nws kuj siv li peb hmos tuaj kawm xwb, nws kuj kawm tau thiab nco tau zoo heev li lawm. Ces Ntxoov Yaig thiaj li txwv rau tus Pub Thawj ntawd hais tias, Ua ntej thaum koj yuav mus tua tus dab phim nyuj vais nyob rau ib lub hav zoov twg, mas koj yuav tsum tau zais koj tus ntsuj cia rau tom tsev kom zoo zoo tso. Thaum koj mus txog tim chaw lawm, mas tus dab ntawd thiaj li yuav npas tsis tau koj ob lub qhov muag, koj thiaj li yuav pom nws tseeb. Thiab thaum koj tua tus dab phim nyuj vais ntawd tuag lawm, mas koj yuav tsum muab nws phais kiag thau kiag nws lub plawv tawm plaws los, tso kiag li ob peb teev ntshav rau hauv koj lub qhov ncauj nqos kiag mus. Yam li koj yeej noj tau nyoos lawm ntag mas nws thiaj li yuav ntshai koj heev. Koj yuav tsum rho kiag nws ib co plaub ntawd hauv pliaj coj los xaws rau ib lub me nyuam hnab coj ntawm caj dab. Thaum koj mus txog qhov twg los mas dab phim nyuj vais yuav ntshai koj heev li. Tab sis nco ntsoov koj tsis txhob coj leej twg nrog koj mus hlo li. Thaum lub sij hawm koj yuav mus tua dab phim nyuj vais ntawd, mas tus dab ntawd yeej ntshai koj heev lawm, nws yeej ua tsis tau li cas rau koj. Tab sis nws tus ntsuj yuav caum tus neeg ntawd qab los mus, yuav ua phem rau tus neeg ntawd kom muaj kev ploj kev tuag mus li. Tsis tas li xwb, koj nco ntsoov tsis txhob tua tus uas xub xub tuaj ntawd. Koj yuav tsum tos kom nws tuaj lwm thib peb tso mas koj mam li tua thiaj yog. Vim hais tias tus uas tuaj lwm thib ib thiab lwm thib ob ntawd, mas yog nws siv nws tus moj duab tuaj ncig soj, saib ib lwm kom zoo zoo, saib yog tus sim zeej dab tsi tuaj dib nws ntag no na. Mas lwm thib peb ntawd nws mam li tuaj lub cev tiag tiag. Koj yuav tua ces tua thaum nws tuaj lwm thib peb ntawd mas nws thiaj li yuav tuag. Thaum Ntxoov Yias qhia li no tag ces tus Pub Thawj ntawd thiaj li tua tau ib tug qaib vom siav siav coj tuaj tiam Ntxoov Yias tag, ces nws mam li rov qab mus tsev lawm. Tau tsis ntev tom qab ntawd ces txawm muaj ib lub zos Pub Thawj nyob ib cheeb tsam ze rau ntawm sab Luam Pab Npas ntawd, mas yeej yog roob zeb roob tsua loj heev li. Ces txawm muaj ob tug kwv tij Pub Thawj nkawd tuaj mus yos hav zoov ib hnub, nkawd twb tua tau tej nyuag nas noog ntau kawg li lawm. Nkawd twb rov qab los mus tsev lawm. Tab sis thaum nkawd los txog rau ntawm ib tug nyuag kwj deg kuj tsis tob heev, ntawm ob sab ntug muaj muaj pob zeb, kuj ho muaj ib tsob nyuag toov laj txi txiv ncw ncw nyob kiag ntawm ib sab ntug dej ntawd thiab. Saib mas nkaus li twb muaj dab tsi los noj noj tsob txiv ntawd poob pawg lug ib ncig ntawm tej. Thaum ntawd ces twb yuav tsaus ntuj, hauv tej hav zoov ces twb tsaus nyos lawm. Tsuas yog lub hnub tseem tsis tau poob, tseem ci liab pliv puag tim npoo roob. Nkawd txawm los hnov ua cas zoo nkaus li muaj qav quaj quaj ntawm ntug dej ntawd thiab. Ces tus tij laug thiaj li hais rau tus kwv hais tias, Me kwv, ntxim li tus dej no yuav muaj qav heev li, ces wb nyob ntawm no zov ib nyuag chim tsaus ntuj zog tso. Koj mam li mus ntaus qav es cia kuv nyob ntawm no zov seb puas pom mab tuaj noj tsob txiv no, kuv yuav tua rau wb ev mus thiab. Tus tij laug hais li no tag ces nkawd thiaj li mus xawb tej nyuag xyoob qhuav coj los phua tau ib leeg ib teg tsau loj loj tag kev. Ib nyuag pliag ntawd thaum lub hnub poob qho kiag, ces hauv tej hav zoov twb tsaus ntuj heev lawm. Ua cas txawm hnov suab qav quaj zom zaws ntshoo nrooj pem toj nram hav lawm. Ces tus kwv thiaj li hais rau tus tij laug hais tias, Tij laug, yog koj twb nyob ntawm no zov mab lawm no ces kuv ho ntaus qav taug dej nqis hav lawm puag nrad saib puas tau. Tus tij laug thiaj li teb hais tias, Ua li mas, koj kav tsij mus, kuv mam li nyob ntawm no zov ib pliag saib puas pom mab tuaj noj txiv. Tus kwv txawm tawm nws teg tsau cig pom kev lam lug, taug dej nqis hav mus zus mus zus rau puag nram ub lawm. Tus kwv mus zoj ib nyuag chim li 30 tawm nas this tej ntawd, kuj yog nws mus deb tsawv thiab. Nws kuj mus ntaus tau ib co qav ntau heev, ces thiaj li muab chob rau ib tug pas xyoob tau ib niag tsham ntev li ib dag no. Ces nws txawm rov qab los rau pem tus tij laug pem no tso nkawd yuav los mus tsev. Thaum tus kwv rov qab los ze zog xwb ces nws txawm hu hu, ua cas ntsiag to xwb tsis hnov tus tij laug teb li. Thaum nws los txog ntua ntawm qhov chaw uas nkawd muab nkawd ob lub hnab txo rau ntawd, saib kiag mus li ob peb dag tom ntej, ua cas tus tij laug zaum tib pob dub nyos tsis nti tsis ua suab li thiab. Tus kwv txawm xav zoj tias, Ua, ua cas rau tij laug lawm ne? Tus kwv thiaj li tsa kiag nws tes tsau siab tsawv mus xauj kiag no, ua cas tus tij laug zaum peeb ai ntawm tsob toov laj tib tug caj dab lem ncees, ntsej muag daj tseem ho tes taw xyab luas, pom nws rab phom chev cees ntawm ib sab xwb. Tus kwv thiaj li tuav nkaus tus tij laug tib diaj no ua ciav tus tij laug twb tuag thaum twg lawm. Mam li saib kiag ntawm tus tij laug ib sab caj dab xub pwg ntawd, ua cas pom plaub lub qhov kaus nyob zoj ntawd, ua rau tus kwv poob siab nthav. Tus kwv thiaj li sawv tsees los tsa kiag nws tus tsau mam li ua tib zoo saib ib ncig ntawd no, ua cas pom cov txiv toov laj thiab tej plawv toov laj mas poob pawg lug ib ncig ntawd, tshiab khiv xwb. Xyov tus dab phim nyuj vais no twb los muab tus tij laug tom tuag, twb ho mus muab tus plawv toov laj ntawd rho coj los noj poob pawg lug ntawm tej, nws twb khiav nws thaum twg lawm tsis paub li. Thaum no tus kwv mam li ntshai ces nws mam li tig loo khiav ceev li ceev tas zog rov qab los mus txog ntua tsev, mam li los mus tham qhia rau cov neeg zej zog. Ces tag kis sawv daws mam li mus saib no, ua ciav tus tij laug ib ce twb qhuav tag tib tug txhav txhav lawm. Ces lawv cia li khawb tsuag tsuag ib lub nyuag qhov cia li muab nws tij laug faus kiag rau ntawd lawm xwb. Thaum no lawv thiaj li mam paub hais tias puag tim tej hav zoov no mas yeej muaj dab phim nyuj vais tiag. Ces lawv txawm tsis tshua pub lawv cov neeg tuaj mus yos hav zoov rau puag tim lub roob tid. Twb nyob nyob los tau ib nyuag ntu tom qab no lawm, ces txawm muaj ob tug kwv tij Hmoob tuaj puag nram ib lub zos tuaj. Nkawd tuaj txog rau ntawm lub zos Pub Thawj ntawd ces tab tom yog 12 moos yav tav su xwb. Cov kwv tij Pub Thawj ntawd txawm nug nkawd hais tias, Ob tug hluas, neb yuav tuaj mus dab tsi? Nkawd txawm teb rau lawv hais tias, Twb yog wb yuav tuaj mus tsham zoov puag nraum cov roob tsua nraud xwb. Cov kwv tij Pub Thawj ntawd txawm hais rau nkawd hais tias, Ub, yog li no mas ntshe neb tsis txhob mus zoov dua pob. Nkawd txawm nug hais tias, Es yog ua li cas, muaj dab tsi tiag? Cov kwv tij Pub Thawj txawm hais rau nkawd hais tias, Puag nraum cov roob tsua nraud mas muaj tej yam tsiaj txaus ntshai heev li na. Nkawd txawm hais rau cov kwv tij Pub Thawj ntawd hais tias, Nyaj yuav tsis ntshai ne, wb twb nqa phom kho kho lawm, thiab wb twb tuaj deb deb tuaj txog ib zaug lawm, ces wb tsuas mus laij ze ze puag nraum taw roob nraud xwb. Cov kwv tij Pub Thawj tsis pom qab yuav ua li cas ces lawv txawm hais rau nkawd hais tias, Yog li no mus ib ntsis neb rov qab los pw hauv peb zos no na. Thaum lawv hais li no tag ces ob tug kwv tij ntawd txawm maj nroos mus lawm. Thaum nkawd mus dhau plaws ntawm Pub Thawj lub zos ntxeev hlo ib lub roob ntawd sab nraud, ces mus txog rau puag nraum Pub Thawj ib daim teb, ua ciav txawm pom ib lub nyuag tsev lawj nyob tsis deb pem qaum kev. Nkawd saib mus no ua cas pom ib tug pog Pub Thawj laus laus nyob saum lub tsev lawj. Ces nws txawm hais rau nkawd tias, Ob tug me tub, neb yuav tuaj mus yos hav zoov los? Nkawd txawm teb nws hais tias, Yog pog, wb tuaj mus yos hav zoov os. Pog Pub Thawj ntawd thiaj li hais rau nkawd hais tias, Yog li no mus seb ib ntsis neb tua puas tau dab tsi ho nqa ib qho los rau pog noj na. Nws hais li ntawd rau nkawd xwb ces nkawd txawm maj nroos taug kev rov qab mus lawm. Thaum nkawd mus txog ntua puag tim taw roob ces lub hnub twb ploj ntais ntxeev hlo sab roob nraud lawm. Nkawd thiaj li nqis nroos mus txog ntua puag nram kwj ha, ua ciav txawm muaj ib tug dej ntws rau puag nram ub lawm. Saib kiag ib ncig ntawd ces tsuas yog hav txoob xyaw hav toov laj nrog hav kav theej mas tsaus nti xwb. Nkawd tab tom yuav hla tus dej ntawd mus lawm sab tid no, ua cas txawm hnov dheev ib lub suab nrov vij vij voog voog nqis nroos puag pem roob los txog ntua sab tid. Muaj ib tsob txoob ntsuab luaj nkaus li ib puag no nyob sab tid thiab. Nkawd thiaj li nres zog mloog twj ywm saib ntsoov mus saib yog dab tsi no, ua cas yuav nrov ruag li ib pab ntxhw tsoo hav zoov los mus. Tam sim ntawd txawm pom dheev tib tug dab tsi zoo nkaus li dub muag zoog los mus nce kiag tsob txoob sab tid, ua dam cuag tsi nrov nkij nkij nkaj nkaj xwb. Nkawd mam li ua tib zoo saib no, ua cas yog ib tug mab los sav. Tus tij laug thiaj li hais rau tus kwv hais tias, Me kwv, ces kuv tua ua ntej, yog hais tias kuv tua tsis tuag no ces koj mam li loos na. Tus kwv thiaj li rau ntua nruab tso, thaum tseem tab tom nce nce, sab tes tib ncav tib ncav tib ncav no saud, pom ib sab hauv nrov daj rhuv. Tus tij laug cia li rau ntua tua tib teg ua nws poob nrov vij voog poog sab tid, ib thooj dub nyos loj li loj. Nkawd thooj txhij sib tw pla ntawm tus dej ntawd mus dhau plaws sab tid. Saib kiag no ua cas, ub, tus tsiaj no yuav mus txawv tag npaum, tsis tau pom dua li. Zoo li tus dais ho tsis yog tus dais, zoo li tus mab los kuj ho tsis yog thiab. Ces nkawd cia li rho hlo riam coj los muab phais tshuaj tshuaj, nkawd thiaj li rauv kiag tau ib lub cub tawg cig lam lug, hlais kiag ob daim nqaij zoo nkaus li ib xib no, muab txiav kiag ob tug xyoob coj los chob kiag ntawd, nkawd yuav muab ci noj ntag. Ua cas ci npaum li cas los pheej tsis txawj siav li. Ob daim nqaij ntawd mas npau ntshav nrov txi txeg txi txeg txi txeg xwb. Ho ob tug pas xyoob ces twb kub hnyiab tag lawm. Rov qab mus txiav kiag ob tug pas xyoob tshiab coj los mus hloov kiag, muab ci zoj li 20 tawm nas this, ua cas ob daim nqaij yeej tsis siav li thiab. Tam sim ntawd ces txawm hnov dheev ib co suab mas quaj tsis xws tsiaj quaj, qw los tsis xws neeg qw, tseem txawj xuav tej lub suab zoo nkaus li noog xuav thiab, ua rau lub hav zoov ntawd mas nrov nqaj to npaum nkaus li ib pab twm tsoo los mus ze ze twb yuav txog ntawm nkawd. Thaum no nkawd ntshai ces nkawd thiaj li zuag zog nkawd ob lub hnab nqa kiag nkawd ob rab phom, sib tw khiav ceev li ceev los mus lawm. Tib pliag zoj xwb ces nkawd txawm khiav rov qab los mus txog ntua rau puag tim tus pog Pub Thawj lub tsev teb tim no. Tseem pom tus pog Pub Thawj nyob saum lub tsev lawj tsis tau mus pw thiab. Ces nws txawm nug nkawd hais tias, Ob tug me tub, neb tua puas tau dab tsi, thov ib qho nqaij pub rau pog laus noj thiab los pob? Nkawd thiaj li mam tshawb zoj zeeg no ua ciav tseem tshuav ib thooj nqaij nyob rau hauv tus kwv lub hnab. Ces nkawd cia li muab cev kiag rau tus pog Pub Thawj thiab hais rau nws hais tias, Pog, koj lam coj qhov nqaij no mus noj saib koj puas xis. Tus pog Pub Thawj txawm txais nkaus thiab hais rau nkawd hais tias, Ua tsaug os. Ces nkawd txawm rov qab maj nrawm nroos khiav rov qab los mus txog ntua rau puag nram Pub Thawj zos nram no. Nkawd thiaj li mam los mus tham qhia rau cov kwv tij Pub Thawj thiab thov lawv tsev so pw ib hmos. Tib lub sij hawm thaum nkawd khiav los mus dhau plaws ntawd xwb, ces tus pog Pub Thawj tseem tab tom npaj yuav mus pw, ua cas txawm sim hnov dheev ib co suab mas nrov nqa to npaum nkaus li ib pab twm khiav puag pem ntug teb los ntag. Cuag li cov hav nplej mas twb dam tag li lawm. Tos nco xwb ces ua cas tus pog Pub Thawj lub tsev mas co ua zog koog hov, cuag li twb rho tag hos tshuav muab lub tsev kwv khiav lawm xwb. Ua rau tus pog Pub Thawj ntshai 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 poob plig tag. Ces nws thiaj li thov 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 hais tias, Thov lauj, thov txhob ua li cas rau pog laus lauj, pog laus tsis paub dab tsi tiag tiag, thov tsis txhob ua li cas lauj. Nws thov thov li no ib pliag ces ua cas txawm ntsiag twj ywm lawm. Mloog mloog ces zoo nkaus li lub tsev rov qab nyob tus tus li qub, tsis hnov ib lub suab sab dab tsi lawm. Tag kis sawv ntxov ntuj pom kev txoog xwb, ces tus pog Pub Thawj twb khiav ceev li ceev rov qab los txog ntua nram zos no, thiaj li mam los mus nug ob tug kwv tij Hmoob ntawd hais tias, Ob tug me tub, nag hmo nej muab nqaij dab tsi rau kuv noj? Ua cas cia li muaj ib co dab tsi los hem kuv ib hmos ua rau kuv ntshai heev li. Ob tug kwv tij Hmoob ntawd thiaj li qhia hais tias, Ub, wb los kuj tsis paub thiab. Wb tua tau ces wb txawm muab coj los ci noj no ua cas pheej ci tsis siav li. Ces txawm hnov zoo nkaus li muaj dab tsi los hem wb thiab, wb thiaj li tau khiav rov qab los mus lawm. Wb kuj tsis paub hais tias cov suab ntawd yuav caum wb qab los mus hem koj thiab. Thaum no cov kwv tij Pub Thawj thiaj li ntshai, ces lawv txawm sib sab laj hais tias, Ub, yog li no peb yuav tau mus nrhiav ib tug neeg tuaj tua tus dab phim nyuj vais tim lub roob tsua tid, vim hais tias peb sawv daws tseem xav nyob ntawm lub zos no, thiab peb tej neeg los tseem yuav mus nrhiav noj nrhiav haus ze rau puag tim lub roob tsua tid thiab. Thaum no lawv thiaj li tuaj mus nrhiav tau tus kwv tij Pub Thawj uas nws tau tuaj mus kawm khawv koob ntawm Ntxoov Yias, ces lawv thiaj li tau thov nws kom tuaj mus tua tus dab phim nyuj vais rau puag tim lub roob tid. Thaum tus Pub Thawj ntawd tuaj ces nws ib tug yawm yij txawm nrog nws tuaj thiab. nkawd tuaj txog rau ntawm lub zos Pub Thawj ntawd ces tus dab laug txawm hais rau tus yawm yij hais tias, Ab yawm yij, wb twb tuaj txog ntawm lawv lub zos no lawm ces hmo no koj so hauv lawv zos no, es kuv yuav mus ib leeg rau puag nraum lub roob tsua nraud, kuv yuav mus ua kuv txoj hauj lwm kom tiav tso. Tus yawm yij lub siab tsis kheev ces nws txawm hais rau tus dab laug hais tias, Ub dab laug, puag nraum tej hav zoov nraud loj li loj xwb, kuv tsis tso siab rau koj mus ib leeg thiab. Txawm li cas los wb twb ua ke tuaj txog ntawm no lawm ces cia kuv ua koj khub mus, txawm yog muaj kev phom sij li cas los wb thiaj li sib pab tau. Nkawd sib hais tsis mus tsis los ces tus yawm yij thiaj li nrog tus dab laug ua ke mus. Thaum nkawd mus txog rau puag nraum lub roob tsua nraud ces tab tom thaum lub ntuj tsaus nyo, nkawd txawm mus nrhiav tau ib co taws coj los rauv tau ib lub qhov cub ua ib qho nyuag mov lauj kaub noj tag, ces txawm mus txiav tau ib co nplooj coj los pua chaw pw. Tib pliag ntawd tus yawm yij nkees nkees, ces nws txawm mus qaug cev pw ua ntej lawm. Tus dab laug thiaj li txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho, cab kiag ib txoj hlua ncig kiag nkawd lub chaw pw ntawd, ces nws mus txiav kiag plaub tsob nroj coj los txhos kiag rau plaub ceg kaum ua chaw ntis nkawd ob lub cev. Tus dab laug thiaj li nyob zov ib hmos txog ntua 12 moos ib tag hmo, ua cas tsis pom ib tug dab tsi los qhov twg los, tsis hnov ib lub suab sab phov qhov twg li thiab. Tus dab laug txawm cia li pib nkees zuj zus ces nws ob lub qhov muag tawv tawv qhib tsis tau li.